Pathen lungsetna, vangbohna ho, kipa umtah nikho ho imu thei uvin. Kei jong tuni hin nangho toh kiloikhom thei dinga, tahsa dama Pathen in eihin puihoi ja. Asunga um nangho, khomite ho jong kipah tah a kilemto thei a, Pathen in eikoi jal uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Tu jingkah hin Pathen thu sautah sei ding kati deh pon, hijongle ahung sao kha jongle kingaithem u hitin. Pathen thu kahin simlah nom chu, eihon ichoi u Bible uva hi thenglou jep ding ham katin, version khat hin sim inge katin, Pathen thu chomcha houlim leu hen kanom in ahi. Jeremiah bung 7 chang 5 hin sim inge kate. Nahin dol khel uvin, nathilbol u jong khel uvin, khat le khat lamdih a kisato cheh uvin. Pathen in athu isimdoh u, ibonchakei uva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen. Sakho itiu hi ipi ham? Koimacha sakho hi ase behseh kahepoi. Apha chu Christian sakho chu thi nunga hinkho tonsot hin kemlou inei jeh uvin ama hi hiche lai mun a hin ilut uvin, Pathen ihou thei uvin ahile, ahampha tah ihiuvin ahi. Buddhism hihen lang Christianity hijongle, lekhabu sunpa chun kibahna tah anei je, ati ahi. Jalah a somko ho tobang Buddhism jong chu Christianity toh kibang ahi, ana ti thouvin ahi. Ahinla kasei nom chu ipi ham iti ahile, ipi sakho hijongle min chonset adeipoi, ti vang chu ihet dingu kadei in ahi. I Bible simnau chu veleu hen. Nahin dol khel uvin, nathilbol jong khel uvin, khat le khat lamdih a kisato cheh un, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Sappao a chu ivet na le, "Change your ways and your actions and deal with each other justly," ati ahi. Chuchu ahi ahile, sakho khat ijui uva, ihou jing lai uva, thil aphalou khat, kiching thei khat vang hi aum jinge ti vang chu kichen tah in asulang in ahi. Sakho tamtah ho mihon ahin vet chit chet uvin, hiche hoa chu chonset kiti hoiya kona hung ham ti chu ahin hol uvin, ave uvin ahile, amaho jong lungkitoh tah in chonset hung konna chu angaito khom uva, lekhathem hon, theologian hon ahin vet suh suh uva ahile, desire kiti, gamdang mite ho paova desire, eiho paova ngaichat. Ngaichatna kona hi chonset hi hung pilhing ji ahi, ati uvin ahi. Ken jong dih mama inte kati ahi. Masang laiya mi masa Adam le Evi khanglai ja hun sunga theiga chu naneh ni ni nathi ding ahi, ati chu. Mi masa Evi, ama chun theiga chu avet na ahile, Satan in ahilouva ahile, alima hung gul chun ahin lhem tan. Hon sunga theiga jouse hi naneh thei ding ahi ati am? Henge, ati. Amavang alailunga um theiga vang hi naneh ni ni nathi ding u ahi, ati ahi. Toh jong natoh kha lou diu ahi, ati ahi, ati chu. Hiche chu Pathen in Adam koma asei ho lah a ana pang poi. Toh kha le toh kha lou pa chu na. Ahoi chu hihen lang hijongle, traditional a thusei khat chun ana seiyin. Hiche petna chu gul chun Evi chu theiphung chu toh aga nam be in, natoh kha a, nathi deh lou pi chu la, ati ahi, ati chu. Mythology na, thil suhtoh a thusei. Hijeh a chu najong le chun nathi lou ding ahi, ahin ti ahi, ati chu, ahin lhep dan chu. Ipi jeh a Evi chun thei chu ahin neh ham, iti ahile, ajo a isei u ngaichatna, desire, kiti pa a kona chu thei chu neh ahin lungbul ahi. Ipi jeh inem iti ahile, hiche theiga chu aneh phat phat teng le alhem pan, alhep dan chu Pathen toh nahung bah ding ahi, namit lam hung kikem intin, ima jouse nahet ding ahi ati jeh a chu, hiche deichatna a chu Evi chun thei chu aneh hi chu la. Dih inte, kati ahi. Hijeh a chu aneh hita chu. Amavang hiche a kona chun thina kiti chu Pathen in ana semsa. Hiche theiga hi naneh ni ni le ol in thina chu ngaito hite ati pon. Naneh ni ni le nathi ding ahi, ati jeh a chu, hiche ni a chu thina hung kon ahitai. Pathen thusah hi ivet na ahile, thina jong chu Pathen in ana semsa ahitah jeh a chu, thah ve, avel a, thah sem kit ngailouva thina chu mihem chunga hung lhung ahitai, ti chu ipom diu kadei ahi. Ole. Phat chu ana che in, miching mithem tamtah in jong ngaichat jeh a, ngaichat lou jeh a damna ding. Leng David in, Pakai chu kelngoi chinga eiching pa ahin, keima lhasam pong kate, ana ti ahi. Ngaichatna um phat teng le mihem hi adihtah a chu kivat ji a, kilhasam ji ahi jeh. Hiche ngaichatna a kona chu chonset um ji ahi. Ahivangin tunia hi iseinom chu ipi ham itile, Jeremiah themgaovin aseinom chu ipi ham, tunia hi ilah uva aphonnom chu ipi ham iti ahile, nahin dol u khel uvin, nathilbol u jong khel uvin, khat le khat lamdih a kisato chet uvin. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Thil loupi tah ahi. Tuni hin eihon jong ilampiu hi dihlou khat na ihetna tohkhel inei thei ding dinmun a ikoi ahile, ikisah to chet uva, ikitho diu ve ta, ti khat ahi. Koimacha chonsetna lhamo umlou ahi. Amavang ilampiu chu lamdih a, lamdih iho thei jing na diuva chu ikigin diu hinte, kigin theilouna phat chu ahung lhung jin ahi. Ven, Leng David amatah jong ahung boikhai e ti chu thusim chomcha gasei leu hen kanom in ahi. Gal lai ahin, Hiche lai khanga chu Rabbah kiti gam a ahilouleh khopi ti ding ham, chuchu Ammon mite ho umna chu. Leng David in ana sat in chulai petna chun Joab sepai lamkaipa ho ahiuvin, chuteng le aphatna lamkai lentah tah ho jong hiche lai mun a chun galsan in ana cheuvin ahi. Nilhah lama Jerusalem a um jing Leng David vang chu ahung thoudoh in, leng inpi in chunga chun ahung vahlen ahile, numei khat kisil ahin mutan. Amel chu hoi lheh jeng ahin ti. Mi hoitah hiding dan ahi. Hijeh chun ama hin amimu numeinu chu koi ham ti het nom in na ihin seitah chu la ngaichat. Koi ham ti het nomna seh seh jong chu desire. Desire to know who she is, who she was. Koi ahi ti jong chu ahin het nomna pa jong chun ama a chu ngaichatna khat ahin nei tah chu. Mi asol in ahile ama chu mipa chun ama hi Hit mi Uriah inneipi ahije ti chu Leng David in ahetan ahi. Ama vang hichana hetna ngaichatna pa chu akichai pon, ngaichat bena khat aum nalai je. Hijeh a chu ama chu aga kousah tan ahile, Hit mipa Uriah inneipi Bathsheba chu Leng David angsunga ahung lut tan ahile, Leng David in jong ama chu ana luppi tan ahi, ati chu. Akhoh tavena, khoh mong mong ahita chu. Dan kisem ho toh jong kitoh talou ahilouva ahile, thil ima kisuh kisa um thei gam talou ahije. Khatvei chonset hi asemdoh kitna ding hi ahahsat dan dan hi eihon na tumasanga chun tulang hin kaha mu be tapon, ball pen spring khat um ve ta, ilhahsah khu na, tulai ilhahsah khu. Adeh deh a cement floor chunga, lhong chunga ilhahsah ahile, hoilang lama chom ham kihe ji lou chu. Khatvei seh seh spring kilhahsah hi livei beh chom ahi chu. Alhom pen a thumvei beh chom a, achop jong chu gang ahi chu, kimu man ji lou, kihol mo ji. Ahi tabang banga chu, tunia hi khatvei seh seh, hiche lai muna, Leng David in ngaichat anei suhbulhitna dinga thil hung kigong hi, hung umdoh hi, tiu hite. Chonsetna tamtah semdoh theina hung hita chu. Chomkhat jouvin Bathsheba in miho koma chun Leng David ja dingin keima nao kavop tai, ahin ti tai. Akhoh tave o. Hijeh a chu Leng David in galmuna um, Rabbah khoa um, a inneipu Hit mipa Uriah chu kina hung theina dingin akousah tan ahi. Koi ham hiche phat laiya leng thupeh nit lou ngam ding a chu. Koimacha ngam lou ahi, hijeh chun ahin sol tan. Phatah in ahoupin, hitin asei tan ahi, nakeng kisop theng in lang, wash your feet. Nakeng kisop theng in lang. Chen lang hin, na inneipi henga, na inneipi toh galum khom tan, tina ahi, ti chu. Asol tan ahile, thil neh ding jong phabep pi apen asol tai, ti hilchetbu khat pa chun asei jeh a, hiche a thil ape, neh ding ape ho se jong hi, nupa ho khat toh, amaho kingailu tah a, ahilouva le hinkho aman theinauva, manchah phabep kipe ahi, ati ahi. Amavang Hit mipa Uriah chu iti um am iti ahile, ache in leng inpi kotkha a chun, kotkha bul a chun asepai dang ho toh agih khovah tauve. Akhoh dan, akhoh dan chu, lengpa chun a inneipi Bathsheba koma gagih, gagih le, jan khat beh chu gagih hen lang hile, ati hijeh a, a plan fail ta. Abana chu ipi tam iti ahile, ajingin jong agisah kit in amavang ahi bep bep in aumin ahi, lengpan ipi dinga thil ho chu chuta chu um ham ti hi adoh ahile, Uriah in hitin adonbut e, atiu chu phatah in ngai tan. Pakai thingkong Israel te lhambu a cheng jing ahiuvin, kapupa Joab le asepai te jong tollhang a ngahmun maimaija acheng uve. Ipi dinga ken kadudu kaneh a, kadudu kadon a, nomtah a kaji angsunga kalup ding ham, ati tai, Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu boi hita chu. Abana chu thil tampi tah khat sembe hung ngai ta chu, thusim khat gasei u kati. Gam khat a hin jucha alangin atiu chu. Hiche jucha alan jeh a chu, jucha tha theina dinga chu, mipa chun ipi abol ding ham iti ahile, mengcha khat avul angai je. Mengcha hi na, eiho hin imo ikhat bou, lai bou hijeh. Mi tamtah in vang adudu aneh theina dinga avah ji hi chu. Mengcha chu mongsel a ina aum a jucha ho amat theina dinga chu bongnoi ngai. Bongnoi chu regular tah a, ahilouva ahile, thonmo a niseh a kimu theina dinga chu bongpi khat nei angai tai, ati kit chu. Hia chu mipa chun bongpi khat chu achoh ngai ta. Bongpi chu choh a mo hithei hilou, aching ding khat ngai kit. Aching ding pa chu a ina umsah a phatah a chinsah ding ham, ahilouva ahile, aman api a kun akoi ding ham. Ven ason, ason a, jucha khat thana ding ham, jucha lang ho thana dinga thil ngaicha chu ason, ason, ason a, ahung um ahile, inko khat pilhingset aphai, ati tobang bang chu. Hijeh a chu Leng David in jong tunia chu amaimohna se chu suhmang teitei na dinga chu Hit mipa akou, ni ni tah ni chong ahivanga, alungtup ahi deh lou jeh a chu, abana chu kinga thei deh louva chu, lekha ahin jih hita chu. Lekha ajih a, hiche lekha chu, Hit mipa mama chu apohsah kit na. Hiche hi, hiche lekha chun ipi asei em iti ahile, Uriah hi kisatna a ahahsa lai, lai jeh a amasan pansah uvin lang, min atha teitei na dingin ama changseh in dalha uvin, ati tai. Akhoh in a, aboi tai. Min atha teitei na dingin achangseh a dalha uvin, ati ta chu. Hiche lekha, athina ding lekha chu Uriah aman akipoh hi chu. Hiche lekha ho hi, thusim ho hi kasim phat teng le, kangaito hi tamtah um jin ahi. Sopite ho, nangin Bible hi nasim phat tengle iti nasim a, iti ho na vision ji am ti ho hi kangaito ji ahi, ken kangaito, kavou jang ana ahi. Lou thei louva hilai muna chu kidalha a le thi teitei ding hita chu. Bible chun, hiti chun Uriah chu athi tai, ati chu. Hijeh a chu, Second Samuel a Pakai mipan Leng David agapho chu achom lama hitin hi kisei le. Hit mipa Uriah chu nadengin, ajinu chu naji dinin nakipuijin, ama chu Ammon mite chemjama natha ahitai, ati ahi. Sopite ho, thil neocha khat jeh a chu chonset chu hung pilhing thei ahi, kati ahi. Amavang tuni hin chonset chu kholampi a khu hung peng ahitah jeh in, tuni hin chonset chu idem thei tapon, ahilouva ahile akham jeh jong um deh tapon. Ahile tuna i Bible chang sim u chu ipi sei tam, atile, nahin dol u khel uvin, nahin dol u khel uvin, nathilbol u jong khel uvin, khat le khat lamdih a kisato cheh uvin, Pathen loupi hen lang. Hilai muna um dinga chu tunia hi themgao Jeremiah in eihin phun u ahitai. Tuni hin nangin jong bolkhel nanei kha maithei, ken jong tohkhel kanei kha maithei. Vannoi chu kisei thei talou, hiche lai dinmuna chu mihem chu idin kha jongle, Pakaiyin ami lungsetna, angailutna a kona chu kithoudoh kit dinga hi eitem u ahi ti chu tuni jingkah a hi isei nom u khat ahi jeng. Hijeh a chu David dinga jong hesohna phabep pi hung soh ta chu la. David dinga jong hesohna tamtah hung pot chu. Nathan in agapho chu akhoh ahi, Nathan in agapho in ahi. Amavang Leng David hi avangphatna le, chuteng le Pathen in angaidam theina ji hi chihguhna tah anei jin. Pathen hi, Pathen lunghang thei ahi ti jong ahet ji a. Chuteng le Pathen gilou tah, phuna thei Pathen ahi ti jong ahet. Khang li, khang thum, khang li kija jong phuna thei pa ahi ti jong ahet. Chuteng le chihguhna tamtah anei ji ahi, David hi Pathen in ngaidamna hung sunga hi ahin koi ji ahi ti hi tuni hin hesau, hechet leu hen kanom in ahi. Hijeh a chu hiche thu chu themgao Nathan in David koma ahung sei a, hiche achonset bol jeh a hesohna ahilouva le thina chan geiya to thei ahi ti ahet phat na chu David in hitia asei chu, keima Pakai dounan kachonse tai, atin ahile Nathan in jong David jah a asei pai jin, Pakaiyin jong nachonset angaidam tai, ati chu Pathen loupi hen lang. Min kei kachonse, Pakai nei ngaidam in ati teng le, o, vana phasa dimsa ngaidam dinga um ji Pathen hi aphat tave, ngaidamna chu, ngaidamna hung sunga chu mi ahin ngaidam ji ahi ti chu het in aphai. Hijeh chun tunin jong sopite ho, vannoi leiset ilen laiya hi koi hi ba aphacham kit um ding ham? Mihao pan, gollhang pan, Jesu chu, vo, houhil pha, ati jing laiya jong chu, vannoi leiset a mipha aum e ti hi asei nom lou hi chu. Hia chu ipi dinga apha nei ti ham? Vana kapa tilou koimacha pha umpoi, ati chu la. Amen. Hallelujah. Hijeh a chu tuni hin nang jong phalou mai ding nahi, kei jong phalou mai ding hihen lang hijongle, tuni thupiu chu ken kangainom mama ahi. Jeremiah themgaovin ajih hi. Pha kasa mama e. Chonsetna a kona jong mihem chu akiledoh dinga, ahinkho akhel thei. Milim, ilim hina, ihoina hi, ihoilouna pa hi, sem hoi thei lom lom hilou chu o. Hasem a kisem ho jong, hapta khat kal hoilou pi uva. Nungah ho jong kavet ji ahile, asam kin thim ho. Asam ahin kikai jong khu sot deh lou chu. Amavang, ihoimona chu asem ji um hijongle, ichonchan, ikhanchan hi kisem thei ahi, Pathen loupi hen lang. Chonchan khan pa hi chu, mihem ahoimo pa chu, van gam a dingin disqualify ahi ti umlou chu. Amavang, mihem khat chu, Christa hinna anei a, chuteng le Pathen toh kivopna anei a. Ama chu alung akikhel teng le, achonphat asim, achonset asim a, chonphatna hong sunga chu Christa thisan a chu ahung lut a, kilhatdoh dinga um phat teng le, lhatdoh thei pa Jesun angaidam ji ahi. Amen. Hallelujah. Hiche dinmun a chu mihem kiding ji ahi. Amavang, tuni hin, achaina khat a, kaga seinom khat aumin, hiche chu, ipi ham, itile. Chonset chu, bol teitei ding tina hilou ahi. Bol thei ahi, iti jing laiya, bol teitei ding tina hi naisai lou ahi, sopite ho. Tuni hin, chonset chu itoh kha tah khat ahile na. Kilhaolhahna dinga, Pakai henga. Kachonse tai, iti chu Pathen lunglhaina ahi, iti jing laiya. Chonset chu bol teitei a, ngaidam thum teitei ding tina hi naisai lou ahi. Ven, mihem chu, kitimna thei thei a, kitimdoh thei mihem umda lou pi chu. Hijongle la vetemin, tuni hin kitimdoh thei um hi chu. Joseph vang hi, mi gam, Egypt gam a, achangseh a che laiya. Potiphar insunga vaihom a akipansah jong chu Pakaiyin aumpin. Ama chu aphathei lheh jengin ahi, ati chu. Ama chu phathei mama jeng ahi jing laiya. Potiphar inneipi chun Joseph chu ahin velel kit ta e, akhoh e, numei ho jong hin a, aboi ji e kati chu. Ahin vetlel hita chu. Tulai tabang numei hi um henlang kibeng sot sot le kati chu. Tilaiya chu, ana chuti be lou khat toh ham jong kati ahi je, ven. Ong inem, ong, neiluppin ong. Ana ti ngam hi chu la. Akhon khon na chu, Joseph chu, ahiti le phalou ding ahi, ati a, ipi asei tam. Kei jeh a hi kapun insunga thil um jouse hi abonchakeiya, hephalou hela um a, anei jouse aboncha kakhut a eipehdoh jeng hita. Ajinu nangma nahi jeh a nang lele bou hi nahi ahi je. Chuti ahi jeh chun keiman hitobang chu thilse gitlouna thilse chu kabol a, Pakai douna kachonset ding ham, ati tai. Pathen loupi hen lang. Chujeh chun numeinu chun ahin mat hel phat chun, apon a ahin mat hel phat chun, apon chu ahin dalhah khumin ahung jamdoh tan ahile. Numeinu chun thil chu aselam tah khat ahin, ahin gong kit in apon chu ahin lan. Vevin, tuni hin Hebrew mipa hi kahenga nahin puilut pa hin luppi ding ahigoi, ahin tin ahin deldoh ta, apon chu ahin choi tan ahile, ati chu. Hiche a chun athu chu hung kithang tan in neipu koma, hijat chu hin sei phat in. Leng khat, sepai lamkai khat nana chun Joseph chu mat lou thei in akoi tapon, Pharaoh songkul chu angasah tauvin ahi, ati ahi. Ahivangin songkul anga jing lai, anga vangin, ahilouva le, akingasah vangin, midih chu Pakaiyin alampi aholpeh jingin, akhoipeh jingin. Phat chomkhat jouvin Pathen in lampi ahin semin, mangledoh thei dingin Pathen in hetna ahin pen. Aigupta, Egypt pumpi chu lengvaipo khat Pharaoh chet hi hijongle, noiya nai hin tongin, tulai pao hile Prime Minister phom iti ding ham toh kitoh chenin Egypt gam chu vai hin hom e, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu tunia hi veuvin. Hiche phat laiya, athusim isei phat laiya uva, David chu, itobang ham leng David chu, ive na hile, mi genthei khat tou, mi noise khat thei tou hita hen lang hile, thulhuhna akisemin apoh khopset thulhuh akikhukhum ding ahije. Amavang leng khat ahi jeh a chu, hijat chu kisuhkhum lou ahi bouvin ahi. Ipi hihen lang hijongle, aman thil abol khel jeh in veuvin. David in thil khat atoh khel jeh in, asuhnoh phah jeh in, chonse lou hel khat, mona bei hel mipa, Hit mipa chu themmona neilou, amapa chu chonphatnan michonse khat jalin achonphat chu athipi lou ahi, ti ahi. Ven, eichonset jeh a mi se thei hi chu. Hijeh a chu tuni hin chonset chu vannoiya um lhingset ahitah jeh in, bol lou thei jong chu mihem chu ana um kha lou maithei. Amavang, hiche ho chu bol tah uva jongle tuni hin themgao Jeremiah in ipi asei em? Nahin dol khel uvin, nathilbol u jong khel uvin, khat le khat lamdih a kisato cheh uvin, ati ahi. Chutobanga chu, hitilai dinmun a chu thil dihlou khat, chonset khat chu bolkha ihi tauva ahile, hilai muna kona chu kisapha dingin Pathen in tuni hin athuhing iseinau toh lhonin phatthei eiboh peh u hen lang. Amavang chonset chu bol teitei ding jong ahi tina ahipoi. Peldoh thei pa Joseph in jong apeldoh thei ahi ahile, eiho jong Joseph banga chu hinga chonset hi peldoh thei dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Pathen in athu iseidoh ho ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.